Welsh Lesson 23A, Beginner-1 Sylfaenol. Taith Gwion, Pennod 40. Ti'n gwybod beth, meddai Catherine? Beth gwnaeth modryb deilydd gofyn. Ti'n gwybod by this year a 5th anniversary on marriage period a mi, meddai Catherine? Wel, gwneud I guess beth gwnaeth period I celebrate yr anniversary hwn. Nid ydw fi'n gwybod, gwnaeth modryb deilydd ateb. Ar ydym mynd I deithio overseas, meddai Catherine, am month. Fe fydd period yn cymryd month oddi wrth ei waith yn yr office, yn teithio am month, am pa le. Pa countries, Germany neu France, gwnaeth y wythor Sean gofyn. Gwnewch edrych, meddai Catherine, to them, and display advertisement oddi wrth cylchgrawn oedd yn display taith ar cruise ship o gwmpas Italy. Fe wnaeth y wythor Sean nearly jump out o'i sedd pan wnaeth ein gweld y prices. Roedden nhw'n yn derchu am £2,000 a person am 2 wythnos. Wedi hyn, meddai Catherine, ydym mynd I treulio 2 wythnos another am pentref ger Napoli. Llais another o Daisen, gwnaeth modryb deilydd gofyn Catherine. No thanks. Ydym fi'n eisiau I golli am least 2 bwys cyn fynd ar y daith, meddai Catherine.